kendaraan bermotor hana bayeue pajak. Pajak nyang geucok lé peumeurintah nyan hana meunentang deungon huköm syara. Nyang meunentang deungon huköm syara, peunarikan nyang hana resmi, cukai kheun. Dalam istilah kitab, cukai kheun. Lagée watée tapeudong moto bak teumpat parkir, kon tukang parkir nyang cok péng. Uban tatrét sikana prip langkée. Uban taculok igoe ka idong bak kaca sampéng supir, itu jaroe. Nyan kon tukang parkir nyang resmi, nyan nyang hana wajéb bayeue. Laén mulai péng parkir, pajak moto, ubé na pajak aju, listrik, pam, pampum nyan pulom, jalan pajak kendaraan. Wajéb. Nyoe hék teubacut bak tapeugah, karena ka teulanjur na ureuëng juru dakwah hana iéleumé, nyang na carông teunak peumeurintah. Na teuingat? Lam thon nyan hana peue mita dakwah ureuëng nyang na iéleumé, hana lagot. Óh ijak lakée juru dakwah i kamoe pi jampoh puréh jok, istilah jih. Hai tueng meunyoe bulée jok. Pi jampoh bulée jok kan ringan jih. Sampoh-sampoh broh ubeuet. Nyoe kan bulée jok nyang kreueh. Nyan juru dakwah. Karena dasar hana ilmu, ipeugah teuk peue nyang galak, teumasuk di antara huköm nyang dipeugah pajak nyan hareuem. Watée taseutôt lam kitab, pajak meunyoe keuputusan resmi peumeurintah wajéb, karena tidak melanggar dengan huköm syarak. Meunyoe hana tabayeue pajak, ngon peue ipeugét jalan? Nyoe nyang teumeunak, teunak peumeurintah hana peugét jalan, ureuëng hana bayeue pajak. Honda gobnyan thueb abée hana, BL hana, keuh likot, nyan nyang karu hana ipeugét jalan. Ureuëng bayeue pajak hana karu. Nyan nyang keujadian bak geutanyoe. Jadi nyang hareuem peunarikan takheun peue, nyang tidak resmi, teumasuk contoh saat nyoe tukang parkir nyang